In his mind, he will tell to the people of Karbi Anglong. Lasi lapu-an pen lo me he, ithi thini thihek pen nangli ningje tha. Lahai ke kaphere ta ave, katherak ta ave, mami kaphere do, mami katherak do. Lahai abang ke lake all Assam ni mati. Lasi nangli abang ta town si damver lo, bihek pen Diphu, Guwahati lok lo. Parong ta keduk kesung. Lasi non lom ithit vet pine ningje ma pu. Ningje aphan ke lalo, mane itum Dolamara area ke, mane pilo ho. Ilitum along ke thangnat sitame kachingthur asong ave, anke jongsi town pulo le pute churun churek pen thanglok pirthe kenangji an abang ke, ilitum ke keduk det apotsi masi komatlo kepi-unpo. De. Lasi isi abang ke neli matha damteng pute nelitum ke area ke town puri re. Sitame puri atum sitame pipi asonte mesenji. Neli ahin pen matha dam abang ke. Athema ilitum along thangnat sitame avelang. School punon ajat tame ave. De, ali puduli punon ave. Neli kachongdat atum saise jongsi la kado angton pen ketu nangji pulote ilitum ke kesung ke dopikpo. Lalo neli ahin pen nangtum aphan pachini ke. Ante lapen pirthe adang abang ke non along ke metropolitan city doji, town doji, lasonsi pirthe ke develop, most of the develop la ima France, Switzerland, America ason ta hala pen pangbar damlote India ta la ke digital India pulo, te halaso ateng pen nangli matha dam ke dolong ave, ali puduli thangta avepin ateng te laso padui aphan abang ke town nangji pusi monit ajahak atum abang ke kevan kematha masi. Laso aputhak nangli thihek pen pine ningje dunji ma. School nangji, ali mesen nangji, sakuri bakuri long nangji, hospital ave, bank ATM ave, petrol pump ave, laso padui aphan abang ke we want town. De. Laphansi nangji pusi monit atum ke kevanlo, laso aputhak kopisi against abang dodun ronglo. Ako thithu-ik pen. Rong mane laso alam lo hedi, alanglitum ke kedam abang la kadokave kehingno pen ajoine si, mane kesung pen ajoine si town ke nangnepo ya lo. Churun churek mane kadokave. Laso alam lo. Neli matha dam ateng pulote. School ave, develop ave, kadokave mane unnoti ave pulote kopusi, town do sitame kereng dunpo. Pu ya lo kechongdat avarsai ta ave pulo le pute. Laso alam lo. Te laso ateng pute, aphrang town, hospital, ali, sakuri bone la-an do-et aphisi town nangji pu alamsi nangli kematha lo bo. Lasonsi bang da kadokave rong rat atum kematha ma pu ya lo neli matha dam abang ke. Tangte all Karbi Anglong arat atum chininon je, kolo abangsi kepaphrangsi kimi ma. Aphrang development kepaphrang tong, tangdet aphisi town kehang ma, mate town hangdet, longdet aphisi development abang ke akam keklem ponji ma pusi rat atum le matha pon. Kardom. Laisi section. To la neli YouTube channel pen all Karbi Anglong arat atum aphan neli non along kedobom ladak asap kachetonte do, ba kacheton atum ta do, la Dolamara town area la aputhak lake 26 nong Duarbagori constituency. Lasi neli pini ladak nangji rom ho dak Dolamara main town along. Lasi jirpo jirpi pen chethanbom lo, charjubomlo. Lasi non ithi thini lapen lo. La non nelitum sajun rambom jo. Latum abang ke town anglong ta puri re. Town nangji pu along ta puri re. Ha helo chot. Dadhora anatthu. Lasi alang ahin pen abang ke town nangji ma nangji ma paphipik adim. Lasi according to his opinion abang ke, I would like to know from him that whether he wants town or not. ilitum Hemso, athe hemso hem longdun nai mati atum ke. Laso ajoine si vangvelo atum ke. Non ta hi chithiri si chetar elo. Keduk atum hemso longle pulo. Keduk atum ke konat hemso kelongpo. Ha keplang ke hemso, keplang ke hem abang ke. Alomso lapu bohaipo. Anke laso hem si plaster dundetpo, amen pu logaipo, logai tangdetlo pute. Photo mari ate haplok jo hava phit. Assam type hem abang chepatang ni. Lakh lakh hem lo, dolam lo, hum hum trok ni ko-an ni dolo. Lapu jongsi nanglitum reporter atum ta arju jongsi ning hangkok pute. Nanglitum sar atum aphan, MAC, MP atum aphan sitame chiningrilo, nanglitum ladak. La town nangne puke lahelo. Je itum ke civil ave lapen kone itum ultrasound le kori dam nangji, Bokakhat si dam nangji, lapen itum X-ray le kori dam ta Bokakhat si dam nangji, lapen anchot ta kelang, itum a pin code ta Bokakhat a pin code tok la. Te town pulo tangte kosonlo kedang si te. De, itum a pin code Bokakhat amatlang non puta. Oh, apotsi dak Dolamara rat atum ke town nangne pusi ne rong asar hoi pen kaningjelo. Lamdetlo. To nangli pen kopi kamatha masi town nangne pulo Dolamara ke. Ajahak atum ke town nangji, nangli nangne. Nangli ahin pen paklar tha. Neli ahin pen he. Neli town nangne pu abang neli methang si chini, ako rat si chini. Athe mane dak ilitum ali kelong kum kopisi doma, kopisi ilitum kephama. Chelang nang nang tovar ta ju chipru chodet. Bank ta ilitum ke avedet. Office ave. Hospital ave. Hai ambulance doma. Lahai pen chelang asi nelitum nangne pu keningje dam. Anparta kove rok cho-e dunpo, hokep. Che kepum chojor dunpo. Alangtum amidu abang kepum longsa kep nang-endet. Ili ahem pu che-e chosom abang. Kopisi kedolo sika ke. Lahai pen chelang nam-etlo tangte kopisi kedolang ma. An keduk atum aphan amo erbung kanglok. Lahai ketheklongsi netum nangne pu. Helo netum alam lo. To lake nangli ahin SGB pen ahin alamthe lo.